Ҫар ретне кӑҫал пирӗн республикӑри пине яхӑн ҫамрӑк тӑрӗ. Кӗрхи призыв пӗлтӗрхипе танлаштарсан каярах пуҫланнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ. Салтак атти тӑхӑнакансене пурне те медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларнӑ, ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Вӑтӑрпилӗк каччӑна ҫак кунсенче хӗсмете илсе кайрӗҫ. Кам ӑҫта пуласси ҫар специальноҫӗн категорийӗнчен килет. Чӑваш йӗкӗчӗсене сывлӑш десант тата космос ҫарӗсенче ятарлӑ пӗлтерӗшлӗ чаҫсенче те кӗтеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукалта ҫуралса ӳснӗ Лев Чамеев ҫывӑх ҫыннисенчен аслашшӗнчен, ашшӗнчен, пиччӗшӗнчен тӗслӗх илет. Вӗсем пурте салтакра пулнӑ. 18 ҫулти каччӑ хӗсмете кайиччен спортпа туслашнӑ, кӗлеткене тӗрлӗ хӑнӑхтарупа пиҫӗхтернӗ. И языкаҫ мана ВДВ Псков ачаранах аслисенчине пӑхса ВДВсене ҫавӑн пек килӗшсе кайнӑччӗ и ҫавӑн пек юлчӗ вӑл ман. Военного счастья, добра, мира, здоровья. Не забываем про войсковое товарищество, чтобы все вы вернулись здоровыми, окрепшими. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль каччи Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗреннӗскер тинех ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑшӑн савӑнать. Мана сухопутные войска лекрӗ. Сухопутные войскана капӑр Смоленский хулине. Лайӑх служить туса, лайӑх кӑмӑлпа капӑр. Хамӑн та каяс килетчӗ. Ман шухӑшпа кашни арҫыннӑн служить тумалла. Ҫемьере иккӗн эпир. Ман манран кӗҫӗнреххи уже служить туса килнӗ. Вӑл воздушно-космические силинче служить тунӑ. Ӑна ӑсатма пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем те килнӗ. Георгий алла хут купӑс илмесӗр чӑтаймарӗ. Чӑваш салтак юррипе, ташшипе пуянланчӗ Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗ. Юрларӗ юррине те ташларӗ ташшине, чунсене савӑнса тӑмӑла. Васкаса юлташи, юханаши.